saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ta mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩ saa 1 na ndatĩka 35. Nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselewa o vanini, ĩndĩ nĩ wa thanthatũ wa matukũ 17 mwei wa 8 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Joseph Mũnyao nĩwe bishop wa mbee mweũ wa kanisa wa Jesus Power Manifestation. Nzĩa sya tene sya ũĩmi kwoneka syĩna vata mũnene kwĩ aĩmi. Kwĩyũmbanĩw'a kwa mawonany'o Mombasa kũendee nesa, kĩeleelo kĩnene nĩ kwaĩlya ũĩmi. Na Spika Kevin Kinengo kũtuvwa tawe spika mũnini vyũ kũthũkũma mbungenĩ sya kaunti Kenya yonthe. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya, makanisa ma ngwatanĩo ya mũĩkĩĩo wa Jesus Power Manifestation nĩmakwata bishop wa mbee mweũ, mũtavany'a Joseph Kevin Mũnyao, na ũla wambatwa ndeve kwĩ ũmũnthĩ kanisanĩ wa Emmanuel City Nzambanĩ, ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui. Kyathĩ kĩĩ kyatongoew'a nĩ Archbishop Doctor Nelson Kinoti, vala atavany'a na atongoi meĩvikĩte. Kevin nĩwathana kũtũmĩka ovisinĩ ũsu mweũ kwa ũĩkĩĩku, vamwe na kũtetheesya ngwatanĩo katĩ wa makanisa ma ngwatanĩo ya Jesus Power Manifestation. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũtavany'a Joseph Kelvin Mũnyao nĩwe bishop wa mbee na ĩngĩ mweũ wa makanisa ma mũĩkĩĩo na ngwatanĩo ya Jesus Power Manifestation vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa kwambatwa ndeve kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ wa Emmanuel City Nzambanĩ, wodinĩ ya Nzambanĩ, Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, kyathĩ kĩla kyatongoew'a nĩ Archbishop Doctor Nelson Kinoti, vala maana ma ene nthĩ, athaithi na atongoi mevikĩte. Ĩtina wa Kelvin kwĩthwa kĩthitũ kya kwosa ovisi wa bishop mweũ, nĩwaweta kana kwa ũĩkĩĩku na kĩkĩo kya Ngai nũkũtongoesya athũkũmi ma Ngai ala angĩ me ungu wa mwavuli ũũ wa Jesus Power Manifestation, no kana kwĩana kwa ministry ĩĩ. I, Joseph Kelvin Munyao, I do confess that God has called me to be his servant, serving as a bishop according to the giftings of God's grace. I admit that I have been living and working right with God and center the saints, and therefore take this charge wholeheartedly. Atavany'a kauta ala mevikĩte vamwe na atongoi nĩmamũkathĩa Kelvin kwondũ wa ĩtambya yĩu na kũmwendea kũthũkũma kwa kĩthito ovisinĩ ũsu na kũĩmĩa ngwatano ya makanisa ala me ungu wa mwavuli ũũ wa Jesus Power Manifestation. Na Mungu anapokuweka katika ofisi, hii ndio ofisi Mungu amekuweka. Imekuja na majukumu tofauti. Majukumu yatakuwa mengi, shughuli zitakuwa nyingi, but above all, don't forget, you are still a servant in the house of God. It is our prayer. It is my prayer and our prayer that in this new office, may God increase you. Amen. With the double anointing, Amen. Double understanding, Yes. Double wisdom and knowledge. MCA wa wodi ya Nzambanĩ Joseph Musyoka Mbita, na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nake nĩwakathĩĩa Bishop mweũ kwĩthĩwa aumĩte kĩsionĩ kya kwake vala wamwenda kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa ovisi wa Bishop. My brother, I want to tell you, as you get ordained, inaitwa new level that requires new anointing, that requires new muscles, that require new strength for you to serve the Lord. If you read the scripture, the word of God in the book of, I think, First Timothy chapter 3, 1 to 7, you see the requirement of a bishop. Nũkwona ũndũ w'onthe ũneena ũseo wa mũndũ ũla ũkwenda ũtw'ĩka bishop vamwe na mũka wake. Mbivilia yasya kĩndũ kya mbee, ethĩwe mũndũũme wa mũndũ mũka wĩva? Wĩngwatĩe mũndũ mũka wĩvaĩ? Ethĩwe mũndũ ũtaweteka ũthũku. Mwĩai ataĩwe. Ethĩwe mũthokya wa aeni. Ethĩwe mũndũ na ngoo nene na nthanthau. Na akĩthĩa mũndũ wĩna vinya. Maũndũ asu nasisya monthe wĩ namo. Na nũtũĩte kũtw'ĩka bishop. Bishop Kelvin yu atongoesye makanisa 18 ala me ungu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Jesus Power Manifestation. I commit myself to bear and run with the vision that God gave to me. I pledge therefore before God and his witness that I will defend and teach sound doctrine and abide by the regulations which are set in the ministry values. Kuma vaa Mũtongoi TV tũmwendea ũthũkũmi mwaĩlu. Ndilivota Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV kuma Nzambanĩ ĩla ĩkĩtw'e kyomelonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kavindanĩ kaa mawalyũku ma nzeve maendee kũete ũkũno mũnene kwa maũndũ ma ũĩmi, nzĩa sya tene sya kũia mbeũ na mbeũ sya tene niendee kwĩthĩwa sya vata mũno kwa mũĩmi. Isionĩ sya ndũanĩ, amwe ma aĩmi nĩmaendee kũseũvya vengi sya mbeũ ta nzĩa ĩmwe ya ũsũvĩa mbeũ ii sya tene na kũĩkĩĩthya kana mena mbeũ nzeo sya ũvanda ila itonya kũmĩĩsya mawalyũku ala mevo ma nzeve na mothotheete mbua kwĩthĩwa yĩ nini mavinda kwa mavinda. Mũandĩki witũ wa maũvoo Robert Mũtukũ nĩ ũmwe ũvikie kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ĩtina wa aĩmi kwona kana mbeũ imwe ila methĩĩtwe maivanda itekwĩka nesa, amwe nĩmambĩĩte kũsyokea mbeũ ila syavandawa tene kwa kwĩthĩwa syonekete itonya kũmĩĩsya amwe ma mawalyũku ma nzeve. Nĩ kumanwa na kĩĩ vala ngwatanĩo ya kũthingĩlĩla vata wa ũĩmi wĩ thayũ kana organic farming ya Biba Kenya yĩ mũamba na makundi angĩ yosie ĩvuso ya kũete aĩmi na ataalamu vamwe kuma vaa nthĩ ya Kenya, Tanzania na Uganda nthĩnĩ wa kĩkalo kya mĩthenya ĩtatũ kũneenanĩsya vata wa kwĩthĩwa na vengi sya aĩmi sya kũia mbeũ. We start focusing on those four people. Ĩkomano yĩĩ yambĩĩsya na kũtambũka kĩsionĩ kya Gatuanyaga, kaunti ya Kiambu, vala Samuel Nderitu na ikundi yake ya GBIACK methĩĩtwe makĩĩma imwe sya mbeũ sya tene na kũseũvya vengi ya kũia mbeũ ithi. The seeds that we are planting here, the ones that we're giving the farmers, comes from outside here, not inside here. There are seeds that will last even 10 years, 20 years without compromising with the viability. These ones are not good for saving seeds, and especially if you want seeds to start to last longer, these ones no, because these ones allow oxygen, and you don't want oxygen inside here. Glass jars are the best. These are the best for saving seeds because they don't allow moisture or even oxygen. So if by any chance there was a weevil inside here, it will not survive. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala methĩĩtwe mayĩkonia na kũia mbeũ ithi makĩelesya nzĩa ila matũmĩaa. Tunajiwekea mbegu zetu ambazo tunachagua kutoka kwa shamba, tunaikausha vizuri, tunaichagua, tunaipepeta, na wakati tunaiweka kwa seed bank, kwa sababu tuko na nyumba ya kuweka mbegu, tunahifadhi vizuri, na kuna njia mingi ambazo tunahifadhi mbegu zetu. Ya kwanza, huwa tunachanganya mbegu zetu na jivu ya kuni. Ya pili, tunachoma kinyesi ya ng'ombe ambayo imekauka, tunaichoma vizuri. Ya tatu, tunaweka pilipili, ambao ukiweka pilipili kwa mbegu zetu, huwa wale wadudu hawavamii mbegu zetu. Hatuwezi sema tumepata mbegu zote za kienyeji yenye tunataka kujiwekea, kwa sababu mbegu aina zake ni mingi sana, ni maelfu na maelfu ya varieties, lakini tunaweza sema tumejaribu, kwa sababu tulianza tu na variety 10 ndio tulikuwa nayo, na through ile kufanya kubadilishana mbegu ama seed exchange, tumeweza kujiwekea sasa aina 119. Hiyo imetuwezesha kupea wakulima wengi sana mbegu. Tumekuwa kwa kaunti ya Kitui, tumepeana mbegu zetu huko sehemu mingi sana, sehemu ya Ikanga, Ikutha, Vocha Mato, mpaka Mwingi, mpaka kule kunaitwa Zombe, huko kwetu tumepeleka mbegu zetu. Unatumia kinyesi ya ng'ombe Kuseal. Yaani hiyo sealing inasaidia hizo wadudu wasiingie kwa mbegu yako. Nayo nĩ mathĩna meva ala mekũmbĩla aĩmi vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa kũia mbeũ syoo? Shida ambayo tuko nayo kama wakulima ni vile serikali imetufunga mikono. Nimeweka mbegu aina mingi ambayo siwezi toa kwa maduka ya Agrovet. Siwezi nikabadilisha, hata siwezi nikachukua mbegu zangu nipeleke madukani, kwa sababu serikali iko na sheria ambayo kama mimi mkulima inanigandamiza sana. Serikali yenyewe haitusaidii. Isitoshe, kazi, ile kitu tunapata kutoka kwao ni kwamba ati kuna mbegu ambaye ni za watu, zishakuwa patented na ni za watu. Unapata tuna mbegu zetu kama zile zinaitwa Mwitemania, kwenda kuangalia na KEPHIS inakuwa kuna watu walizichukua, walizipatent ati sio za mkulima. Alafu kuna sheria imewekwa ya kwamba sisi hatustahili kutumia mbegu zetu ama kuexchange ama kuuza, na ikatubidi sisi wana Makongo ni mojawapo ambaye tulishikana na Wakenya wengine wakulima na tukaenda kotini, ndio tukauliza, tunataka interpretation, kwa nini tutazuiliwa kuexchange mbegu zetu ama kuuza, na ili hali ni zetu na katiba inaturuhusu hivyo. Nayo nĩ syĩthĩo ta syĩva ila syũkanasya na mbeũ? Caroline Anyona nĩ mũĩmi kuma mbaĩnĩ ya Ambaluhya vaa nthĩ ya Kenya, akielesya syĩthĩo syoo kwa mbeũ. Mbegu ina sheria zake, ina mila zake. Nyanya alikuwa anatuambia kwamba ukitaka kuweka mbegu lazima ukuwe msafi. Na msafi, utakuwa msafi namna gani kama unataka kuweka mbegu? Lazima ujiulize ya kwamba mimi vile niko mama hivi, nina tabia gani mbaya ambayo inaweza fanya mbegu yangu ikaoza? Tabia kama hiyo ni vile wewe utajua ya kwamba haustahili kushika mbegu na umeenda hii haja ya wamama. Tunajua ya kwamba wamama huwa kwa mwezi huwa tunatembelewa na wageni, na hao wageni unawaelewa. Ukiwa na wageni, tafadhali mama, usiguze mbegu ama usiingie katika store ya mbegu. Na katika mila za Waluhya, tuna sherehe ya mbegu tukitaka kutoa kwenda kupanda, huwa tunafanya tambiko fulani. Unajua ya kwamba kesho tutatoa mbegu ya mzee. Mbegu ya mzee ni ile sasa mother in law and father in law wako pale, na wewe ni daughter in law pale, na utakapotaka kupanda shamba yako, hutaenda kupanda shamba yako kabla hujaenda kupandia mother in law wako ama father in law wako. Kwa hivyo watafanya katambiko, watafute kakuku, nyama ikuwe roasted, yani ikaushwe kwa meko vizuri, itengenezwe na munyu maharaha, watu washerekee kukula ugali ya kienyeji, muhogo na mtama na wimbi, na watengeneze kitu kidogo kama busa, ambao watu wakitoka kwa shamba watasherekea wakipiga vigeregere ya kufurahisha mbegu ambayo imetolewa kwenda kupandwa katika hiyo shamba siku hiyo. Aĩmi aa kuma Tanzania, Uganda na Kenya yu mekũlya silikalĩ sya ĩlembeta ya Africa wumĩlonĩ wa sua ivathe ilovia sya kũkwata mbau ĩtambya yĩĩ ya aĩmi ya kũsũvĩa mbeũ sya tene nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya iinathela na kwĩna lĩu wa kwĩana, o ũndũ ũmwe na kũnewa ũthasyo wa kũolanĩla mbeũ katĩ woo ta ĩvindanĩ ya tene. Farmers emphasize the centrality of farmer management seed systems in safeguarding the region agricultural biodiversity, urging governments to strengthen support for these systems. Two, farmers urge the government recognize them as equal researchers on farmer-managed seed systems and allocate budgets to support them in researching, recuperating and preserving the lost indigenous seed, contributing to seed and food sovereignty in the region. The farmers call for policy reforms to protect the rights of farmers to save, exchange and sell their seeds. Ndi ripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Robert Mũtukũ. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Robert Mũtukũ nĩ kũtũmbanĩsya livoti ta ĩsu. Na twĩ maũndũnĩ makonetye ũĩmi, ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Mombasa, na ala makwataĩĩw'a matukũ 4 nginya matukũ 8 mweinĩ wa 9 nĩmavikĩte kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100, vala makethĩwa mavikĩtwe nĩ atandĩthya mbee wa 1000 kuma va nthĩ ya Kenya na nthĩ sya nza. Mwene kĩvĩla wa mawonany'o kauntinĩ ya Mombasa, Henry Nyaga, aineena Mkomani Showground nĩwaweta kana mawonany'o ma mwaka ũũ nĩmekũkonya amũika na ala makethĩwa maikwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwonany'a ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o. Kĩeleelo kya mawonany'o ma mwaka ũũ nĩ kwaĩlya ũĩmi mwaĩlu na ũla ũkũendany'a na mawalyũku ma nzeve nĩ kana kwaĩlya vanene ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Angelina Museno kũtũelesya. Henry Nyaga, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa mawonany'o ma ũĩmi vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana mawonany'o ma mwaka ũũ mavanĩte kwaĩlya vanene ũĩmi nĩ kana kwaĩlya ũkwati. The theme we have is promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth, focusing on climate smart agriculture and focusing on sustainable economic growth. These are areas that are very, very pertinent to our country and especially this region, that is Coast region. So I want to appeal to all of us, whether in Mombasa or the outskirts of Mombasa, or the counties of the Coast region up to Garissa, to come here and get the international flavor from this place. Atanĩthya na onany'a ma maũndũ kĩvathũkany'o mbee wa 1000 nĩmakwĩkwatĩwa kũvika nthĩnĩ wa mawonany'o aa ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ũtũĩka, kũsomethya vamwe na kũete myanya ya mawĩa. So in general, I'm saying we shall have over 1,000 exhibitors at the showground. This is the biggest fair in the region, and you cannot afford to miss it. We want to welcome you to be with us, because a lot to do here, to learn, to exchange ideas, to network, to do business, and even to get jobs for those who are looking for jobs. Maũndũ ma ũsesei nĩmaĩlĩtw'e vanene vala Nyaga waumbũla kana maovisaa ma volisi makeethĩawa kĩla kona kũĩkĩĩthya ũsesei wa ene nthĩ kavindanĩ ka mawonany'o aa. First of all, we have ensured the safety of showgoers and exhibitors. We have ensured that we shall have adequate water supply in the showground. We've also made sure that anything called a disaster will not happen. If it happens, we have a team in place that will take care of that. And we are happy with the security arrangements because we have been assured by the police, the Kenya Navy, and all those involved in security around this region that our place is well secured. So exhibitors, wherever you are, showgoers, wherever you are, you are comfortable being at the Mombasa International Show Ground because security is assured. O na wĩ vo, amũika maĩ navikie kũtiwa ĩtina nthĩnĩ wa mawonany'o ma mwaka ũũ, vala yu amũika makwĩkwatĩwa kũkwata maũvundĩsyo me mwanya, o vamwe na kũsindanĩa Mr and Mrs Show na kũsindanĩa maũndũ ma mbathi. Jambo la kwanza, tumepanga training programs, yani kwa mafundisho ambayo yamelenga vijana, na tumetenga siku ya Jumatano, Wednesday, na siku ya Ijumaa, Friday, na Jumamosi, tumetenga sehemu maalum ya kuwafundisha mambo mbalimbali ya kilimo. Lakini ili kuwaleta showground, tunawaambia njooni, kuna mambo ya urembo. Tutakuwa na mashindano ya urembo, ya kupata mrembo bora wa kike na wa kiume kwa Mombasa Show, na pia kuna mashindano ya kucheza ngoma, dancing, na atakayeshinda ni yule ambaye atavutia umati wote katika arena. Ukipewa kelele nyingi, wewe ndio mshindi, na kuna zawadi kemkem kwa watakaoshinda. So vijana, nafasi mnayo nzuri sana mwaka huu ya kushine na kung'ara zaidi katika show ya mwaka huu, kwamba tumewapokea kwa moyo mkunjufu. Kwĩyũmbanĩsya mawonany'o aa na ala mavikĩte kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 nĩmaendee, vala Nyaga waweta kana aĩmi, athoosya ma mbeũ na aĩmi ma indo na makũyũ nĩmakũvikĩĩa kwĩthĩwa maete syĩndũ syoo na kũsomethya aĩmi ala angĩ nzĩa ila syaĩlĩte sya ũĩmi na ndĩthya. Watu wetu wamejiandaa vizuri, exhibitors wana vifaa vizuri vizuri, wana vitu vizuri vya kutuonyesha. Kwa mfano, katika upande wa kilimo, kuna mbegu mpya ambazo zimeanzishwa na makampuni mbalimbali, watakuwa wakionyesha hizo mbegu, na ni mzuri kutuimarisha kilimo chetu kwa sababu mambo haya ya tabia nchi. Na upande wa mifugo, pia kuna mifugo aina kwa aina ambayo itakuwapo, na tutakuwa na uuzaji wa mifugo hapa. Nataka kununua mbuzi mzuri ambaye ametoka kule Bachuma, Taita, yule ambaye hajawahi kula pilipili, anakula nyasi nzuri nzuri, utampata hapa. Nataka mbuzi yule ambaye anatoa maziwa. Tunajua maziwa ya mbuzi ni yana gharama nzuri sana. Lita ni kama 200 na ule wetu wa kawaida shilingi kidogo kidogo. Sasa mkulima uje hapa ujionee yale ambayo waweza kufanya ukaimarisha mfuko wako. Wavuvi, msiachwe nyuma. Kuna mengi ambayo yatakuwa hapa kuhusu blue economy, mje mjionee na mchukue hizo teknolojia mzitumie kuimarisha maisha yetu, tuinuke juu kama wapwani, kama Wakenya, kama watu wa dunia hii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũvikĩa vau, mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndiũkũlya ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tani ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikaemana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ karibu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Spika wa mbunge ya Kitui, Honorable Kelvin Kinengo Katisya, nũtambũiwe na anewa mũthĩnzĩo nĩ ĩthangũ ya nthĩ yonthe, The Voice Magazine, ĩtina wa ũsakũwa ta spika ũla wĩna myaka mĩnini kũthũkũma mbungenĩ sya kaunti vaa Kenya, ĩtina wa kũsakũwa ungu wa mũthĩnzĩo wa Voice Achievers Awards, ala mavatisĩtwe ta gala dinner kũũya mũkawanĩ wa Villa Rosa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũthĩnzĩo ũũ wambĩĩiw'e kũũya Netherlands ta nzĩa ĩmwe ya kũmanyĩthya andũ ma ĩlembeta ya Africa na anyanyae kuma Africa, na kana yĩtwaĩaw'a kĩla mwaka. Ben Musau nũkũtũelesya. So next, we would like to honor Honorable Kevin Kinengong Katisya, receiving the African Youth Service Award. Kavindanĩ ka kũtuvwa kwake nĩ ikundi ya Global Magazine, Kinengo etalĩka ta we spika ũla wĩna ũkũũ mũnini wa asakũa nthĩnĩ wa mbunge sya kaunti, ĩtina wa kũmakĩlya vinya ateti anene na ma tene na kũkwata kĩvĩla kĩĩ. This award, I want actually to dedicate it to my wife who is here. Because she has been like a mother to me and a very great supporter. You know, when you are young and you're into politics, there are so many temptations. So many temptations. Actually, very many young people lose their families. But she has been there. So I dedicate this award to my wife and my family. Nthĩnĩ wa kwĩana kwake, Kinengo athũkũmie ta mũtongoi wa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Nairobi. Athũkũma ta mũandĩki mũnene kyamanĩ kya amanyĩw'a ma kĩsomo kya mĩao Nairobi, kana Kenya Law Students. O ĩngĩ aĩ mũtetheesya wa vakuvĩ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ĩngĩ mũtai wa kĩũteti wa ũla waĩ ngavana wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana. I'm very delighted to be here today. Actually, I'm honored and humbled to be given this award as the African Youth Service Award on behalf of all the young people in Africa and indeed in the world. As the Speaker of the County Assembly of Kitui, on behalf of all the MCAs of Kitui County Assembly, on behalf of the entire county government of Kitui, I am very happy. Pastor Elvis, God bless you. Ungu wa ũtongoi wake Kinengo, mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyo mbunge ya mbee kũvĩtũkya budget sya kaunti na kũmĩtonyethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũthũkũma mawatho mayo kwĩ mwene nthĩ, na ĩngĩ kũvĩtũkya mĩao ya kũuna mathayũ ma mwene nthĩ wa Kitui, wĩvo mwĩao wa kũsũvĩa kũtava kĩthangathĩ. Thank you very much. Thank you. Congratulations. Ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kinengo nĩwe wa mbee kũmaete vamwe nzama ya maspika ma mbunge sya kaunti ithi sya Ũkamba syĩ itatũ, ungu wa mwavulĩ wa SEKEB, na vala aineena na kũsisya matambya ma kwĩana kwake ũtongoinĩ, waathana kwĩkĩa kĩthito kũthũkũma nthĩ. This award has actually uplifted my self-esteem because I come from a very low and humble background. I am an orphan, just like another friend of mine whom I saw here. And at some point in my life, I almost gave up in life. But I thank God that I'm here today, where I'm able to command order in Kitui County, and there is order. Lango, lango. Lango. Angĩ katĩ wa ala matuvwa nĩ Archbishop Doctor Jerry Kibarabara wa African Time Achievers, Mama Ida Odinga akwata mũthĩnzĩo wa ũtongoi wa mwaitũ, Bishop Pius Muiru aikwata mũthĩnzĩo wa mũtongoi maũndũnĩ ma kanisa na mũĩkĩĩo. Young people, you must have somebody that you look up to. But the moment you think that you are the best and there's nobody to copy, you are not doing the right way. You must have a role model that you look at and say, "Yes, when I grow up, I want to be like so and so." And you aim and work hard and you'll get there. And as Mama Ida said, as young people, we look upon you. You are our mentors, and we shall always look upon you so that you mentor us, so that we not only become leaders of tomorrow, but leaders of today. These men of God told us that we are going to have this thing in Nairobi at this time. And I asked him how. He told me that every place they have gone, even if there has been a stubborn problem, they only believe in God and they carry on with their program irrespective of an intimidating political environment. Atongoi ma kĩũteti nĩ ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ũla wakwata ĩtuvi ya African Leadership Excellence, ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti aikwata African Governor Award. As I was walking up here, I was thinking, would this be possible without the people who elected me? The answer is no. The people of Machakos County made me. I then realized this award should strengthen my resolve to serve them even better. Maũndũnĩ ma inengo na mathaũ nĩ David Rudisha, Elias Makori, Faith Kipyegon na Beatrice Chebet. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwasya kana mawalany'o ma ũtandĩthya na ũthũkũmi, kana special economic zones, nĩ sya vata mũno nthĩnĩ wa kũvikĩĩa ngolu sya ũseũvya mawĩa, kwĩkĩa amũika vinya, vamwe na kũete maendeeo ma ũtũa vaa nthĩ ya Kenya. Nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũseũvya mawĩthyũlũko maseo ma kwaĩlya ũkwati na ũseũvya mawĩa katĩkatĩ wa amũika. Aineenea ndambũkanĩ Tatu City, Mudavadi aisye mawalany'o aa nĩmo ma vata mũno kũĩkĩĩthya mawĩa kwĩ Akenya, na mũno amũika nĩmakwatĩkana, nĩmeekĩwa vinya na kũnewa ũthuthyo, na ĩngĩ kũete maendeeo nthĩ ya Kenya. That looks like, I know you're in a hurry, and then we can just, if you don't mind, just 2 minutes. see in trade. We also do our great brand, Kingfisher brand, that has been around. Yes, yes. What is the size of a football field? Ĩkundi ya kĩmbene ya George Mwangangi Foundation yĩ ngwatanĩo na ĩkundi ya Wema Forum nĩsyakwatĩanĩa kũtwaĩĩsya ũiiti ũte ndĩvi ũndũ ũmwe na ũtetheesya amanyĩw'a kũlika imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, vala amanyĩw'a makwata ũmanyi kũkonia ũndũ meũkwata ilovia sya ũmatetheesya kĩsomonĩ me universities na colleges. Ĩseso yĩĩ yaendeew'a sokonĩ wa Ũlĩlĩnzĩ Masongaleni Kibwezi ta nzĩa ĩmwe ya ũtũnga kw'oko kwa George Mwangangi, ũla wasomeie na kwĩanĩa kĩsionĩ kĩu, aiweta nũkũendeesya maũndũ ma mũthemba ta ũsu maũkwata mbau ene nthĩ isionĩ ingĩ sya Kibwezi. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. George Mwangangi, ũla nĩ mwambĩlĩlya wa ĩkundi ya George Mwangangi Foundation, enenete na ũtwaĩsya kyathĩ kĩĩ kĩla kyaĩte university na colleges kauta kũla kwĩ amũika kĩsionĩ kĩĩ kya Masongaleni. Nĩwaweta eki yu kũkwata mbau amũika ala manaminie kĩlasi kya Form 4 nĩ kenda methe na ũmanyi wa ũndũ wa kũkwata ilovia sya ũmaũngamĩa kĩsomo. Kwoou aiweta ĩseso ya ũiiti wa mana analengete kũtetheesya andũ ala akũũ na mate na ilovia sya ũmatambũkya mĩendo mĩasa kũmantha ũiiti. Initially, our target was 300 students. I think we have gone beyond that number. We are looking at 420 students who came for the, you know, placement, or rather for the educational day. We had close to 10 universities and university colleges that are with us today. So 400 plus, and then 377 men and women, residents of Masongaleni, especially in Ulilinzi, who have come for the medical camp. It's an act of giving back to the community. We teamed up with an organization known as Wema Forum, which is, you know, located, or rather based here in Masongaleni. They would like also to give back to the community. They have been working with the community. Mũũngamĩi wa ikundi ya Wema Forum, William Mbusu, nake nĩwaweta nĩ ĩseso yĩtha na ũtethyo mũnene kwa ekali ma Masongaleni. Tuna imani kuwa vile tunaendelea, tutaweza kufanya mambo mengine mengi katika hizi sehemu ambazo hazijakuwa zikifikiwa vizuri na mahitaji ambayo yanaweza kutoka kwa viongozi na serikali. Tulikuwa na mpango huu na pia tunaendelea na mipango ya kusaidia wananchi kupata IDs. Pia tuko na mipango ya kusaidia wale ambao ni walemavu kwa kuwapatia baiskeli za kutembea, na wale ambao wamezidiwa hata na karo ya shule, tunafanya mpango kwa mashirika ambayo yanaweza kusaidiana. Amwe ma amũika ala matetheka na ĩseso yĩĩ mayĩkathĩĩe ĩtina wa amwe kũkwata imanyĩsyo sya ũndũ wa kũendeea na masomo na angĩ kũkwata ũmanyi wa ũndũ wa kũkwata ilovia sya ũtwaĩĩsya masomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Kuna venye unaweza kuwa umefanya Form 4 and again, kama for example, unaenda university, degree does not matter. Kuna venye again, unaweza fanya, unaenda college na unaweza tokea in life. Nimeweza kuona, kabla nikifuzu kidato cha nne, kwanza nitaenda nisome college, then niende university nisomee kitu ingine. Ndio sasa after nimemaliza university, nipate hiyo kazi ingine, na after nimeretire kwa hiyo kazi ingine, upate naweza jiajiri mimi mwenyewe. Kavindanĩ kau, ala matetheka na ĩseso ya ũiiti mayĩkathĩĩa maenda syathĩ o ta isu kũendeea ũtwaĩĩw'a isionĩ sya ndũanĩ nĩ kenda kũvikĩa andũ kauta. Aim yangu ya kuja kuangaliwa mwili wangu ilikuwa ni macho, lakini nimepimwa pressure, hali yangu ya mwili, ikapatikana sina pressure na sina ugonjwa yoyote. Kwa hivyo, ninaomba tu, hata sasa, mkiwa tu mkanakaribia huku tena, mtuletee kliniki ya macho. Sasa vipimo zenye viko area hii, kuna watu wako na shida nyingi, matibabu ya wakati mrefu. Kama mimi, niliumia kutoka 2022, na sikuona shirika kama hii limekuja huku mashinani. Kwa hivyo, ningeonelea mngezidi kuja huku, kuna watu wengi eneo hii ambao wanahitaji matibabu. Kwa hivyo inaweza kuwa usaidizi kutoka kwenu. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Ũlĩlĩnzĩ, Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. President William Ruto easya nũmanthĩte amũika ma Kenya mawĩa na nũkũendeea kũmamanthĩa angĩ. Ĩngĩ ayasya kana mũvango wa kũĩkĩĩthya kĩla kĩsio kĩna mwaki kwĩsĩla mũvango wa Last Mile nũkũĩkĩĩthya nĩwatethya ene nthĩ. Kĩngĩ waweta nĩ kana nũkũĩkĩĩthya kana kĩla kĩsio kyonthe kũya Nandi kĩte na kĩw'ũ nĩkĩũkwata kĩw'ũ ĩvindanĩ ĩkuvĩ yũkĩte. Hii maji haitakuwa na maana mpaka ifike kwa nyumba ya wananchi. Na tayari mimi nimeongea na watu wa Africa Development Bank, walikuwa mkutano hapa Nairobi, na tayari wametupatia shilingi milioni 200 na tumeongeza milioni 140. Sasa muko na milioni 340 ya kusukuma hii maji mpaka ifike kwa nyumba ya wananchi 10,000 hapa Nandi Hills. Tunaelewana? Tulitangaza nafasi 4,000 ya wale vijana ambao wamemaliza TVET ama wamemaliza university, wako na different skills ambao wanaweza kutusaidia katika program hiyo ya affordable housing. We need more professionals, wale ambao watasimamia kama professionals hiyo program. Na mimi nataka niwaulize vijana, nyinyi mliomaliza katika TVET, nyinyi mliomaliza katika university, muapply so that we can have more professionals helping us on the delivery of the housing program, on the delivery of our markets program, on the delivery of our ICT hub program. Tunahitaji vijana ambao watafanya hiyo kazi. Vijana, muko ama hamuko? Vijana, muko ama hamuko? Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Sitaki mtu awapotoshe. We have clear programs on how young people can monetize their education and talent. Pale kwa universal health coverage, pia tuko na mpango ya mambo ya delivery ya UHC. Hapa katika housing, tuko na nafasi ya vijana, professionals, skilled, semi-skilled, hata wale hawana skills wowote, they have an opportunity to work in that program. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua easya siasa sya ũvũnyanĩa nĩ nthelu, aiweta kana ndevw'ĩka ngũa amwe maatĩtye ala mateũthũkũma wĩa woo nesa, na ayenda kĩla mũthũkũmi wa silikalĩ athũkũme nesa. Nĩwatetea ateti ma ODM kũlika silikalĩnĩ, ayasya kana nĩ maũndũ mekĩkaa kĩla ĩvinda, vala wakũlya atongoi na athũkũmi mathũkũme na ũmwe kwaĩlya Kenya. O ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe na wũmĩĩsyo na silikalĩ ĩla yĩvo. Hawezi ingia katika ile mji. Ni kitu ya kwamba hata wao ambao ulisaidia na siku ya leo hawakuoni kama ni jambo, Mungu ana Kristo. Kategoria ya pili ambao huwa tunasikia ugumu wa kusamehe ni watu ambao Vile mhubiri ulisema, mambo ya siasa iko mambo mingi. Wale walisaidiwa wanasaliti wengine. Vile Karabi amesema, wale alikuwa ameandika kwa CDF ndio wanamtukana kusema hii mama aende. Wale alilipa mshahara. It is like that. So wewe ukiwa katika uongozi lazima ukuwe na roho kubwa. Sisi tunasikiaga mambo mingi sana. Sisi iko watu wengi sana tuliombea kura. Tukawaombea kura. Tukaenda mara tano, mara sita kuwasaidia. Siku hizi utasikia wanakutukana. You know? Lakini uzuri nayo hii kura inaendaga tu miaka 5. Si ndio? Si itakuja? Si itakuja? Sasa wewe tusi yule alikusaidia. Siku itafika, ukihitaji yeye, unasikia simu iko mteja. Nisikia mtu mwingine juzi akisema, "Oh, wewe umeenda kaunti fulani, umesema kijana fulani ako na mwelekeo na anatakiwa aangaliwe na aombewe. Mbona ukija kwangu unanyamaza?" Analalamika, "Mbona mimi ukija kwangu unanyamaza?" Sasa mimi nasema, "Sasa na mimi nikipigwa, si wewe umenyamaza?" Sasa ukinyamaza nikipigwa na mimi, si mimi nanyamaza tu? Si inakuwanga namna hiyo? So, wacha tuheshimiane. Na wewe ujue, kama nilikusaidia siku ile, utahitaji nitakusaidia siku hiyo. Na wewe unisaidie, tusaidiane, tuendelee, tuendelee. So, sisi tutaketi tu na tutaendelea kutengeneza urafiki. Na tukiona kazi yako ni mzuri, hawezi tuaibisha kwa raia, tutakuja kukupigia debe. If Charity Kathambi, you don't perform, I cannot come here to tell these people to back you up. Nitaaibika. Huwezi kwenda kusema mtu amefanya kazi hajafanya. Inawezekana? Utapigiwa kelele. So wale ambayo wanafanya kazi, tutawapigia debe. And I want to confirm, huyu Charity Kathambi, so far ile kazi amefanya, hata asipofanya ingine, nitakuwa hapa kumpigia debe. Because I can see. And that is the way itaenda. So, tusaidiane, tusaidiane. So, mchungaji, usijali mambo ya hii siasa. It's part of it. It's part of the political process. Politics of betrayal, politics of conmanship, politics of deceit, politics of backstabbing is part of the political process. And it makes our politics interesting every day. But that does not change the nature of politics. So tutaendelea tu kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo wa kelĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩ vo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩ vo, wĩ vo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu mũsyaĩĩsya mwendwa tũkĩlanĩlye ĩmwe Mũtongoi mathaũnĩ. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa mathaũ nĩyendeka ĩkwatĩanĩe na ũũngamĩi wa sukulu sya mũsingi o vamwe na ila sya sekondalĩ ila syĩ kĩsionĩ kya Kasinga ũkamba wa Masakũ kũseũvya iwanza ila syĩ katĩ sukulunĩ ũsu, nũndũ nĩ mbanangĩku mũno na athaũki ma timu sya andũ ma mũika nĩmeũnyamaa mũno maitwaĩĩsya mathaũ moo. Maũvoo asu nĩ kuma kwĩ mũũngamĩi wa sukulu kana mũũngamĩi wa ikundi sya andũ ma mũika katika DCC ya Kasinga, Pastor George Francis Ndambuki, ĩvindanĩ ya mathaũ ma andũ ma mũika ma ĩkanisa yĩu ala matwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kasinga ũkambanĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Amũika mbee wa 250 kwĩ ũmũnthĩ nĩmakomanĩa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kasinga, vala mathaũkaa mũvĩla wa maaũ. Ũmũnthĩ makanisa maitũ me nyanya, na ũseo ũla wĩvo nũndũ timũ syonthe nĩsyĩyũmbanĩtye makanisanĩ maitũ, anake nĩmokie kwa wingĩ, na nenda ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũmaete vamwe. Woni mũnene witũ wa ĩkanisa yitũ nĩ kana tũkomany'e anake vamwe, vamwe na kũmaete vamwe, tũmae na ndeto sya Ngai, na nĩ kana kĩla mwanake atonye kwĩthĩa e mwĩanĩu na eanĩe kũthũkũma Ngai. Kũu vaa ve timu kĩvathũkany'o, ĩla ve kĩla makanisa yumĩtye timu yayo. Ya mbee nĩ AIC Kasinga, ya kelĩ nĩ AIC Ivumbunĩ, AIC Mbukoni, AIC Ng'eng'eta, na AIC Baraka. Asu onthe nĩmombanĩtye na kũnengana timu ĩla yĩna tũthaũkaa twĩna tũatĩĩe mĩao ya kĩwanzanĩ o na ya ĩkanisa. Amũika kuma makanisa me kĩvathũkany'o ungu wa DCC ya Kasinga nĩmakũlya silikalĩ ĩmaseũvĩsye iwanza ila methĩĩtwe maithaũkĩa, maugĩte kana iwanza mbingĩ niminĩte kwanangĩka, na vena vata wa silikalĩ kũseũvya iwanza isu nĩ kenda maendee na ũnoa inengo syoo na kũkĩlya maũndũ ma mathaũ. Na kwa atongoi maitũ, kĩwanza kĩĩ tũũthaũkĩa vaa nĩ kĩwanza kĩte stable nesa. Kwoou nĩtwĩkwĩtya atongoi maitũ support, matonye kũtũtethya, matonye kwalala o kĩwanza nesa, wĩthĩe nĩtathaũka o nesa. DCC ya Kasinga, nĩtwona twĩna kĩwanza. Twasisya kĩwanza kĩĩ, ona anena maitũ nĩtwona kana nĩ kĩnini. Ona twalika namba ila sitethaa sianĩĩe namba ĩla nĩ namba 9, yalea yĩ namba 11. Kũu nũndũ ũseo o wa vinya ũkatw'ĩka, ũkatũtw'ĩka na kũtũseũvĩsya iwanza, nĩ kana tũvikĩĩe kũete imwana, ũkethĩa kĩu ve ũlaisi waete imwana makanisanĩ. Kĩeleelo kĩnene kya ngwatanĩo ĩno na walany'o ũyũ wa mathaũ kĩ kũete vamwe amũika nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmanewa maũmanyĩsyo ma kũea mĩtuo yoo na kũmavathana na itindo mbathe ila itonya kũlulutĩkya mĩkalĩle yoo. Woni mũnene witũ wa ĩkanisa yitũ nĩ kana tũkomany'e anake vamwe, vamwe na kũmaete vamwe, tũmae na ndeto sya Ngai, na nĩ kana kĩla mwanake atonye kwĩthĩa e mwĩanĩu na eanĩe kũthũkũma Ngai. Kwa kĩtumi kĩĩ, nthĩnĩ wa program, vamwe na tournament, na vamwe na kũthaũka mũvĩla, nĩtũkwenda nĩ kana twĩthwe na ka session ka kũneena namo ndeto sya Ngai, na mwanake tũtonye kũmaea na ndeto sya Ngai, nĩ kana maume ona maũndũnĩ ala makwete anake aingĩ. Mavinda me navu ĩtina anake nĩmanalekelelw'e mũno, lakini Ngai nĩ mũseo nũndũ wa kũtũete vamwe na kũtũnenga woni vamwe na atongoi ma kĩkundi nĩ kana tũtonye kũmaete vamwe. Kwoou twasya kana tũtw'ĩkei anake na tũmavoyei anake nĩ kana maumĩle nesa, na ĩvinda yũkĩte twĩthe na future ya generation ĩla twĩ nayo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ.